kurbanlık hayvanların üzerine işaret koymak için ateşle dağlama yapmak caiz midir? Caiz değil. Caiz değil hayvanı yakmak. Caiz değil. Başka bir yöntem olması lazım. Şu anda gerek yoktur zaten. Ateşle dağlamak caiz değil. Şu anda ne var? Boyalar var. Ateşten daha sabittir kalır. Evet. Hayvana aziyet vermek hiçbir zaman caiz değil. İlla çok zaruratta ama o zaruret yoktur bir günde. Elhamdülillah. Evet.